Bismillahirrahmanirrahim. Vaç şamil imam xalçengi bosun xalqada şariat koçontun bugün Vaqağarin ade xudugi gurun Jahlu berhun bugün Dağistan alda Dinul İslamatluq ruhari çaral Raçe imam sadaq dol şuhada al Uhud Hunaynatlu qisak o çarab Qohekon rağaral ulu xabigun Adu divanatlu aslu git aun Surat sin khut iç o dur ul kayalda İman İslamatlu darsagi qotun Din xarabtun bugin ma'arulazu Maghrib maşriq alda Sarbugev asad Amanugev anish Jaqamun çago İqlim çuharab sad Muqaleb galan Gurila anğuştu Gazavat alde Dur hukmu qotulel Qadiza bazuq Qoyilgo udula Acizab ahlu İsyan fisquyatlu Qadrutlu hindal Qulçulat sidaltar Mu'min zabatsa Munahhat ayatlu Xalhabigitun Taburo ekhun bugo Jahlu berhinat Jihadu akbarthun Dunyal utsikun Daul uzal bugo Alamal deşun Dur adlu yatlu tsal Udob khut idal Ad istana rukhsa Fasik zabaze Nifaqatlu ahlu İman heceb qam Erkentli şunrugo Şamil mul indal Eşteril gohatki Çe'er baqiço Çe'er ab bidul hort Açaraldasa Tok ab guzatazu Bodan delhiço Gunib me'eralda Nakturaldasa Dur gazavatazu Fikruha bidal Panatlu'a imam Rak'atul khival Khalçabazul ortal Ehabun çaral Rolilal rehsedal Rihuna dunyal Khaliqasul hukmu Borjalal deşun Şamil mul anigi inç o barakat Abadiyab roqov munusanigi Bestatul khut iç o Khiriyab umat Şamil imamasu davat aldasa Durgo umatatlu sofaq irvugin Fisquni faqatlu asarat aine Edirak aldegi nurul ma'rifat Dinatlu vatsase hidayatate Habuna nuzaymat rak alde şveze Kudiyav insuye vatsasu saygat Salam kagat dude dir mutailun